Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Me 2025, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: European Unionor sófor. Kemot gór ekkánot oindóijje Rohingyar perecani. Kosbazar Rohingyalla zuruli goijjé beçók Kosbazarot. Arkan raijjor Rohingyar fara gór ókkolóre de félar Mogoré. Mondu elaha Rohingyar hórkoti uggwáre dóri lizai maijjé Mog bagiye. Bormát noya torika loi cúru óiye korona vairas. Azarbaijan, Pakistan, mocra decór hálhaliyot. Hóboror tofsil. Bangladec Kosbazar Rohingya refujir kemor mazé European Unionor delegecon uggwá sófor ói accíl dé thaim íbar mazé WFP torfóttun racén wagera diyé dé iínoré yó takidat gorí saiyé dé yiánoré European Unionor zimadar Mikel Karzir torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddú soledde macór cúrur mazé kemot sófor gorí aiccé dé íbar mazé gerami manúic uddú Rohingyar hálhaliyotor babote yó European Unionor torfóttun takidat gorí aiccé dé yiánoré yó EU torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddú Bangladecór kemot uddú Báican córot asé dé 10 lákor uore Rohingya musolmanor fúañti hár thaimor mazé European Union táki zaibou dé yiánoré yó WFP r hañsé uddú Bangladecór hókumotor hañsé yó elan gorí aiccé dé yían uddú WFP torfóttun racén wagera dedde éçe bútore gura fuaindór fucthi hána uddú ar éndilla burá maincór hánar babote yó European Unione takidat gorí aiccé dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé EU report. Bangladec Kosbazar Rohingya refugee camp 14 C block, 60 block C2 hoóde yíanor mazé Mer 27 tarikór raitor 10 baze 20 minit óiye dé thaimor mazé hoila suláttun asimbit oin dóronor zoriya gór ekkán eddók sáf gorí lustan óigiyoi dé yiánoré kemottún elan gorí aiccé dé yían uddú Solimullah hoóde yó uggwar gór dé yiánoré yó kemottún becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yían uddú atarafot accíl dé manúic ókkolé zoldittú zoldi nifái félonor zoriya kamiyabi óiye dé yiánoré yó kemottún elan gorí aiccé dé yían uddú kemor hálhaliyotor babote Rohingya ókkol becá dhorot ar muckilot asé. Yián óiye dé kemp report. 2016-2017 mazé Arkanot tháiyonda Rohingya musolman ókkolóre Bormár hókumotor torfóttun koum hótom karwai, jenosaid gorónor zoriya 14 lákor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loi asé dé ítarar babote Kosbazaror mazé Mer 26 tarikór hálotor mazé SPF Japan zennúa dhái asé baade Tribol RCr zimadar Muhammod Mizanur Rahman só aró ortakar zimadar ókkolé báfasinda sáte mocra gorí aiccé dé yían uddú Rohingyar wafisir mamalar babote yó mocra goijjé dé yiánoré yó Sasakawa Peace Foundation, SPF Japanor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore Rohingya ódde ítara fuñsá boni giyé dé ítarar babote wafesi zoldittú zoldi óiyoré cánti Rohingyaye faibolla bóliyore hár thaimor mazé Bangladece kucíc gorí zadde yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkan raijjo Budirong elahat asé dé Gudampraya dó Simprang dó aró oinno oinno farat asé dé Rohingya musolman ókkolór gór ókkolóre Mog bagiye kobza gorí loiyóre Mog ókkolóre de féladde yiánoré Arkanor report mozin zana giyé dé yían uddú Yengumot dó Bangladecót sára loibolla giyói dé Rohingya musolmanor gór ókkolóre ehónor thaimot Mog bagiye kobza gorí loiyóre Budirong elahat asé dé Mog ókkolóre farat dó ar gór ókkol de féladde yiánolla bóliyore Arkanot baki asé dé Rohingya ókkol becá perecanit asé dé yiánoré yó Arkanottún becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yían uddú Murung, Kui, Hindu, Mog ókkolóre Rohingyar fara gór ókkolóre ehónor thaimor mazé de féladde yíanolla buliyóre wafes Rohingya ókkol zadde óile zaga tákibálla nái de yíanoré yó Arkanottún Rohingya ókkolé becá perecanir sáte elan gorí aiyér de yó asé. Dec bidecót asé de Rohingyar ekthibis lidar ókkolé abas tulí nuaiyédde yíanoré yó Arkanottún becá perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Mondu Daily News report. Arkanor Mondut asé de 2 lombor mahaldar mazé táke de Muhammod Solimor fua Muhammod Enam hoó de yegguáre Mog bagir torofóttun bora zori yegguár góttun hádama gorí yegguáre dóri lizaiyóre maradóra becá gorónor zoriya yegguár moot óiye de yíanoré Arkanor Mondur report mozin zana giyé de yó asé. Solimor fua Enam hoó de ibá honó husúrir mazé baza nái de nái, honíkkáre lustan goijjé de yó nái. Yegguáre bora zori góttun aiyóre hádama gorí dóri lizaiyóre becá maradóra goríyoré yegguáre duniyaittún cóhid gorí félaiyé de yíanoré yó Arkanottún becá perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje de dhai theroris Mog bagi ókkolór torofóttun Rohingya musolman ókkolór uore din din ocánti ókkol diyóre aiyér de ér bútore Rohingyar elómdar lóti cúru goríyoré Rohingyar dórmoyi maincór uore foijjonto lustan ókkol foóñsai zadde yó asé. Mondut asé de Muhammod Solim zennú asé, eggúa eggúa decólla Arkanolla cántir ham gorí aité de eggúa manúic, yegguár fuaré dóri lizaiyóre honó husúri sára maradóra goijjé de yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Voice of Arkan News report. Ehónor thaimor mazé noiya torika loiyóre Bormar decót ar mottá COVID-19 korona vairas hoó de ibá óiyoré aiyér de yíanoré Cémayi Wenji thánar torofóttun 27 tarikor din elan goríyoré aiccé. Noiya torika loiyóre korona vairas ar mottá cúru óiye de íbar mazé no zonor uore maincóttun korona vairas faiyé de yíanoré elan gorí aiccé de yíanoddú Indonesiar zobinor uore yó 6000 uore maincóttun korona vairas faiyé de yíanoré Indonesiar hókumotor torofóttun elan gorí aiccé de yíanoddú ehónor thaimor mazé korona vairas ókkol ar mottá yó duniyair mazé becá fóilaiyóre foóñsir goi de yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Myanmar report. Pakistanor Prime Minister Shehbaz Sharif loiyóre Azerbaijanor hókumotor zimadar Mastor Ilhan loiyóre boiçókot mocuwara gorí aiccé de íbar mazé hár thaimor mazé Azerbaijanor torofóttun Pakistanor fúañti tíyaiyóre modot gorí zaibo de yíanoré elan gorí aiccé de yíanolla buliyóre Pakistanor torofóttun Azerbaijanoré becá beci cúkuriya adai goríyoré aiccé. Ar dhagor torofóttun Pakistanor PTI r furan Prime Minister Imran Khanoré Shehbaz Sharifor hókumotor torofóttun noiya elzam diyóre bondók banai raikké de íbaré zoldittú zoldi kurbanor bútore eri dibolla buliyóre decítta dhai ókkolor torofóttun elan gorí aiyér de yíanoddú Imran Khanor bóin zennúa Halima Khan asé, ibár torofóttunó elan gorí aiyér de zoldittú zoldi nizor báiyoré kurbanor bútore eri dibolla no dedde óile decór bútore bodda uggúa hórtal gorí aibó de yíanoddú honó Islamabador mazé ar hórtal noóibo, aga gura Pakistanor mazé decítta ókkolé Imran Khanolla hórtal gorí zaibo de yíanoré yó elan gorí aiyér de yían óiye de Pakistan PTI report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.